tom ntej no yog Maiv Txawm Kws na. Noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshab. Ua ntej hab tshwj xeeb thov hawm txug peb Moob ib leej txiv zoo uas yog peb tug txiv Vaj Moob tus ntsuj tus plig. Es txawm peb nim tsis muaj txuj moo es koj tau ncaim peb Hmoob lawm los peb yuav khaws koj rau huv peb lub sab mloog tag ib ntxiv. Tsis tas li hov xwb, thov hawm txug peb Hmoob ib leej nam zoo uas yog Nam Ntxhoo, moog txug rau koj tsev tub neeg, es kuv thov kom mej suav dlawg ntsib txuj kev noj qab nyob zoo xwb. Tsis tas li hov xwb, thov hawm txug peb tug pov thas hab nam pov thas rau peb Hmoob International lub paj ntsab peb caug, hab thov hawm txug ib tsoom nom tsoom tswv, tsoom coj noj coj ua, khab nab khas mas kas, lossis peb ib tsoom judges, moog txug rau ib tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsa, tub ntxhais hluas mov hab tshua. Es peb nim tau tog es ib xyoos 12 lub hlis nim nce quas yeeb rov lug txug peb Hmoob International lub paj ntsab peb caug, ua rau kuv zoo sab heev has tas kuv tseem muaj txuj moo lug txoj nam nkauj ntsuab qab, lug taug nam nkauj ntsuab lw. Es ntawm no kuv yog Maiv Ntxawm, nkauj Moob xeem Kws, nyob lub zog Wauchula xeev Florida tuaj. Kuv noob nyoog muaj 23 xyoos, hab kuv nam kuv txiv yog Ceeb Kws hab Moj Vaj. Tam sim no kuv kawm ntawv rau kuv Polk State College. Yaav pem suab kuv lub hom phaj yuav yog lug ua ib tug ntxhais lug paab tus kws hu mob, lossis yog ib tug registered nurse. Nyob rau kuv lub sab kuv xav lug ua ib tug ntxhais lug paab tus kws hu mob, twb yog vim has tas kuv pum tau has tas peb ib tsoom Moob, cov nam cov txiv nim ua qoob ua loo lug npaaj kev tshaib, tes yuav tsum tu tu tug kis lug npaaj kev laug. Es vim le nuav kuv haj le xav lug ua ib tug registered nurse lug paab peb ib tsoom nam tsoom txiv rau yav laug, vim puab suav dlawg ca sab rau peb cov tub ntxhais hluas xwb. Es tshwj xeeb kuv thov ua tsaug ntau rau kuv cov sponsors lossis yog kuv cov nam qhua hab txiv qhua uas paab txhawb kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo nuav. Tus ib yog La Costa and Young Foundation nyob rau Lansing, Michigan. Tus ob yog paab tub ntxhais hluas Moob Puav Pheej nyob rau Lansing, Michigan. Tus peb yog lub khw bingo nyob rau huv Fresno, California. Tus plaub yog Hmong Helping Refugees of the World nyob rau Wausau, Wisconsin. Hos tus tsib yog peb Hmoob Florida lub koom haum nyob rau huv Clearwater, Florida. Tsis tas li hov xwb, kuv thov ua tsaug ntau rau kuv nam hab kuv txiv, mus txug rau kuv tsev tub neeg hab kuv cov phooj cov ywg, vim yog muaj puab pab kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab. Es txuj kev tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yeej tsis yog ib txuj kev yooj yim. Tus yuav tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yuav tsum muaj lub sab luj sab dlaav, lub peb haiv neeg Hmoob yaam li lub sab dlawb paug. Es xyoo no kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab twb yog vim kuv xav tuaj txhawb peb Hmoob International lub paj ntsab peb caug, hab kuv xav tuaj coj txuj kev phooj kev ywg rau kuv ib tsoom nam laug hab nam hluas uas tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Qhov tseem ceeb kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no yog vim kuv xav tau lub fwj chim ntxhais nkauj ntsuab. Lub fwj chim ntxhais nkauj ntsuab nws tseem ceeb rau peb haiv neeg Hmoob, vim tus yuav lug ua peb tug ntxhais nkauj ntsuab yuav sawv kev ntawm peb Hmoob txhua leej txhua tug, yuav lug tshaj peb Hmoob txuj zoo txuj moo zoo. Es thaum kawg no xyoo laug dlaag Zoo mloog dlhau, xyoo tshab pib tawm tuaj. Kuv thov kom tom qab txuj kev lom zem tau xaus lawm, kom mej moog vaaj moog zes los kuv moog dlawb moog kuv, moog kaj moog zoo, kom mav tsis dlaim teg hlau tsis dlaim taw, kom tshaav tuaj los tshaav txog kuv, nag lug los nag txog ntuj. Vim kuv nam ntxhais Nkauj Ntsuab nim tuaj ncig quas yeeb, miv qaab qab qaab tsho nim ntxoov quas ntxag lub xyoo loj moog dlhau tsuag. Es kuv tsuas thov kom mej nyob ntse tshab muaj vuag, es lwm naj lwm xyoo peb mam le rov tuaj sib cog. Ua tsaug ntau.